Tšau, kus sa oled? Siin. Mis helistad? Mis asja? Mehed maksavad, ma ei või helistada. Kus siin sa oled, aru ma ei saa? Ma saad üldse aru, et sa oled minu kõrma. Miks sina Tele2 jõulupakkumisega pole liitunud? Saaksid ju ühe pisikese kuumaksu eest nii kõned, interneti kui nutitelefoni. Tele2. Milleks maksta rohkem?